Halo, selamat datang di channel Pena Pendek, tempat di mana kisah-kisah romantis terjalin dalam alunan kata yang memikat. Siapkan hati Anda untuk terbawa dalam cerita-cerita yang penuh cinta, harapan, dan emosi yang tak terlupakan. Kalau kamu suka dengan cerita seperti ini, jangan lupa untuk klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya, supaya kamu gak ketinggalan kisah terbaru dari kami. Yuk, kita mulai perjalanan cinta hari ini. Di sebuah desa kecil, Raka dan Naira tumbuh bersama. Mereka sering bermain di bawah pohon mangga tua di dekat jembatan kayu yang menghubungkan rumah mereka. Raka adalah anak yang ceria, sementara Naira cenderung pemalu. Meski berbeda, keduanya selalu bersama, saling melengkapi. Suatu sore, saat matahari mulai tenggelam, Raka memetik bunga liar dan memberikannya kepada Naira. "Aku suka kamu," ucapnya polos. Naira tersipu, tetapi hanya tersenyum tanpa menjawab. Hatinya berdebar, tapi ia terlalu malu untuk mengungkapkan perasaannya. Waktu terus berjalan, hingga tiba saat Raka harus pindah ke kota besar karena pekerjaan ayahnya. Di hari perpisahan, mereka berdiri di jembatan kayu itu. "Aku nggak akan lupa sama kamu," kata Raka sambil menggenggam tangan Naira. Naira hanya menangis melihat sahabat sekaligus cinta pertamanya pergi menjauh. Tahun demi tahun berlalu, Naira tumbuh menjadi wanita yang cerdas dan mandiri. Namun, setiap kali melintasi jembatan kayu, ingatan tentang Raka selalu muncul. Raka, di sisi lain, hidup di kota besar dan sibuk mengejar karier. Kenangan tentang Naira tetap ada, meski perlahan terkubur oleh waktu. Suatu hari, Naira menerima undangan reuni sekolah. Awalnya ia ragu, tetapi hatinya berharap Raka akan datang. Di hari reuni, Naira berdiri di sudut ruangan, berharap melihat wajah yang dirindukan. Namun, Raka tidak muncul. Ia merasa kecewa, tetapi mencoba menikmati acara. Sementara itu, Raka yang kini menjadi arsitek sukses, tak sengaja menemukan foto masa kecilnya bersama Naira di kotak kenangan lama. "Apa kabarnya Naira sekarang?" gumamnya, merasa rindu yang tak pernah ia sadari selama ini. Beberapa minggu kemudian, Raka memutuskan untuk mengunjungi desa tempat ia tumbuh besar. Ketika tiba di jembatan kayu, hatinya berdegup kencang. Kenangan masa kecil kembali menghantamnya. Tak disangka, di ujung jembatan, ia melihat seorang wanita berdiri memandang sungai. Itu Naira. Naira terkejut melihat Raka. Mereka saling terdiam, tak tahu harus berkata apa. "Kamu gak berubah," ucap Raka akhirnya, memecah keheningan. Naira tersenyum. "Kamu juga," balasnya, meski ia tahu Raka kini jauh lebih dewasa. Mereka duduk di bawah pohon mangga tua, mengobrol tentang hidup masing-masing. Raka menceritakan perjuangannya di kota, sementara Naira bercerita tentang pekerjaannya sebagai guru. Meski lama tidak bertemu, mereka merasa nyaman seperti dulu. "Aku selalu ingat kamu," kata Raka tiba-tiba. "Setiap kali aku kesepian, aku ingat jembatan ini." Naira menunduk, mencoba menyembunyikan air mata yang mulai mengalir. "Aku juga," katanya pelan. "Aku sering berharap kamu akan kembali." Raka menggenggam tangan Naira, seperti yang ia lakukan bertahun-tahun lalu. "Maaf, aku butuh waktu lama untuk kembali," ucapnya tulus. Naira tersenyum melalui air matanya. "Yang penting kamu kembali." Hari itu, mereka berjalan menyusuri desa, mengenang masa kecil yang indah. Semakin sering mereka bertemu, rasa yang pernah ada di masa kecil tumbuh kembali. Raka mulai sering datang ke desa, membawa bunga liar seperti yang dulu ia lakukan. Naira merasa hidupnya kembali berwarna. Ia sadar, cinta pertamanya tidak pernah benar-benar hilang. Suatu sore, di bawah pohon mangga yang sama, Raka mengeluarkan sebuah kotak kecil. "Aku tahu ini terlambat, tapi maukah kamu menikah denganku?" tanya Raka sambil tersenyum. Naira terdiam, air mata mengalir di pipinya. "Aku mau," jawabnya tanpa ragu. Desa kecil itu menjadi saksi bersatunya cinta pertama yang pernah terpisah oleh waktu.
Mereka menikah sederhana, dihadiri keluarga dan teman-teman masa kecil. Jembatan kayu yang dulu menjadi tempat perpisahan kini menjadi simbol pertemuan mereka. Dan di bawah pohon mangga tua itu, mereka berjanji untuk tidak pernah berpisah lagi. Cerita ini membuktikan bahwa cinta sejati akan selalu menemukan jalannya, meski waktu dan jarak pernah memisahkan.